Qab no na. Cov no ib co daug ntej, cov daug lawv qab na. Cov tim ntev zog ntawd ces daug ua ntej. Cov tim ntev ntawd ces daug vas thib 26 na. Lub 2 hli vas thib 26. Ho cov uas nim no uas tim luv luv no ces cov ntawd daug vas thib 28 los cas na. Cov tim luv, ob tug no nyuam qhuav daug lub no, daug 29 na, ob tug no na. Ob tug no nyuam qhuav daug kiag kuv nyuam qhuav nqa los na. Qab no kuj tiv kuj ntev zoo kawg thiab. Nrog tau peb hnub xwb kuj tiv twb zoo ntawd. Ib co daug lub 3 hli vas thib 26, ib co daug lub 3 hli vas thib 28. Ces ob tug no, ob tug no daug 29, nyuam qhuav daug. Hopefully cov no loj tuaj ntau na, cov no daug yaj daug yeeb xwb na. Ib zog yog kuv tus lau uas txog, cov uas tiv ntev na, cov ntim ntev ntev na, cov ntawd yog kuv tus uas no xwm hoj cov me nyuam na. Ces cov uas, ho tus uas plaub tug, plaub tug uas no tiv, plaub tug ces dawb dawb, cov tiv ntev na, tau plaub tug xwb, plaub tug ntawd ces yog kuv tus 8X tus tub cov me nyuam na. Ho cov tshauv thiab cov liab es tiv ntev zog no ces cov no yog xwm hoj, xwm hoj cov zoo nkaus daug tau cuaj tug na. Ces 8X tus tub cov yog tau plaub tug. Ces dab tsi, Vam Txos Dub cov ces yog zoo nkaus li yog plaub tug xwb, yog plaub tug tshauv tshauv. Ces no Vam Txos Dub Ntswv Nyuam cov ces yog tau ob tug, peb tug na. Tau peb tug xwb rau qhov no no ces cov qe uas no xeeb tsis tau me nyuam na, nws lub plab tsis xeeb na ces nws tuag hauv lub qe na, ces thiaj tsis lab me nyuam. Li no xwb los yeej txaus tu lawm thiab. Cov no na, cov me nyuam qaib, qaib xyoo tshiab na. Lub caij no no ces tsis muaj chaw tso ces tso tsis tau qe daug na. Ces cov no ces kuv tso poj puag xwb kav liam rau kuv tsis siv lub incubator. Tsaib no kuv yug siv incubator ces nws tsis tshua daug thiab uas nws daug tau los les tes les taw na yom, ces kuv thiaj tsis siv na. Ces kuv thiaj yuav li no, cia poj puag tau cas yuav li ntawd. Zaj uas xwm hoj zaj mas kuv tso hauv nkas laj no ces kuv tso hib leej rau ces nws thiaj li daug. Ho tus lau Vam Txos Dub thiab tus poj uas White Dragon ntawd ces kuv tso nraum zoov ces no dhau ces daug plaub tug xwb. Dua li cov ces ua tsis lab me nyuam. Ho nim no 8X tus tub cov ces tau plaub tug xwb los nyob pem teb ces nim no nyob pem teb ces no no thiab ces tau plaub niag xwb. Ces no Vam Txos Dub Ntswv Nyuam cov ces tau peb niag, ob niag no ib niag daug ntej ib niag daug vas thib 28, niag ua dawb dawb tas zog, dawb dawb nyob ntawd, dawb dawb dub, koob tiv tseem tawm me na. Ntawd xwb, daug ua ntej. Ces ob tug no nyuam qhuav daug tab sis ob tug zoo no xwb. Ho tus daug ua ntej ntawd tiv twb tshwm lawm thiab thiab, funny kawg thiab. Yog tus puag nrad, tus npuab nrad tsis zoo. Hopefully cov no ncaws na, cov no ces xyoo tshiab no ntag. Los tu ntawm no kom loj zog kom tab tom zoo hu plig, los yog yuav luag zoo hu plig ces mam tso pem teb thiab loj zoo. Ok, no na, thaij rau peb sawv daws tau saib xwb, saib nyiam. Nyuam qaib no ib xyoos dhau ib xyoos na, Ces nej yeej paub tias peb tso qaib ces tsis yog tias tas tus yuav ntaus yom, tej xuv ces twb tsis ntaus na. Ntaus ces tau ib tug ntaus tus keej txhais tus keej tshaj mas coj mus ntaus nyiaj xwb, ho cov tsis keej ces muab tua noj tas na. Tsis zoo li luag tej tso tau mas niam qhuav tias kov qaib keej tas mas xwb tab sis mas ho tsis coj mus ntaus thiab, muab muag xwb no na. Ces qaib muag rau lawv ces koj coj muag rau lawv, yog ntaus tsis ntaus ces lawv muab yus thuam thiab na. Ces poob tsim. Tab sis ua li los hais cov niag neeg muag qaib no ces niag plhu dev, tsis paub txaj muag los I don't know what you call. Peb cov no mas peb ua qhov loj tshaj plaws mas peb qhov reputation no, ces peb thiaj li xav keep peb qhov reputation na. Peb tso qaib peb tso ntaus xwb. Yog tias nyiam tiag no los noog tias peb muag thiab tab sis mas hais ncaj tias yuav tsum yog nws nyiam tiag thiab nws yeej pom tau qaib tiag tiag mas honest tiag na. Yog nws tsis nyiam tiag nws yuav coj mus lub tsam ntaus tsis nws style los yog ntaus tsis laib ces nws ho thuam yus thiab. Ces qaib mas peb tsis xav muag mas yog qhov ntawd, rau qhov peb xav kom respect sawv daws muaj kev sib haum xeeb thiaj li. Saib no coob kawg thiab, thaij sab no nej thiaj pom coob kawg. Coob kawg cov no koj tias kuv tseem nrhiav lub npoj loj na, lawv tseem me kuv tso npoj me tab sis loj zog mus hloov rau lub npoj loj zog. Qaib me nyuam qaib mas koj tso npoj no nws zoo dua koj tso npoj ntoo na. Koj tso npoj thaum ntawd no ces nws sov dua no, koj tawm lub hib laj lub no yog 120 xwb tiam sis mas sov heev os. Koj muab daim no zoo no no ces koj muab khwb kiag rau ces sov so xwb na. Peb nyob qaum teb koj saib, kuv tso daim ntawd khwb xwb cov nyuam qaib twb tsis no ne. Tam sim kuv muab qhib lawm mas lawv thiaj sib ntsaub no. Yog kuv tsis qhib, kuv kaw xwb ces lawv yeej khiav los ua si tom tej no tas na. No xwb, thaj ntev rau cov phooj ywg, thaj ntev zog lawm. Ok, sib ntsib na, ok, sib ntsib dua na. Koj tsij rau rau siab yug nej cov thiab peb tau saib na. Rau kuv pom ib co phooj ywg mas lawv tu tu ces lawv cia tsum lawm thiab lawv tsis cia tsis tu qaib thiab ces kuj khuv xim kawg thiab yom. Zoo yam kuv muaj phooj ywg nyob puag tim, kwv tij Hmoob Vaj nyob tim North Carolina, kuv caum saib nws tshooj kawg thiab tab sis mas zoo nkaus li nws cia tsis tu na. Ces kuj tu siab kawg thiab. Sawv daws US hobby thiab peb thiaj tau connect, txawm nyob qhov twg peb thiaj tau connect na. Qhov no yog qhov uas peb saib qaib sib pauv tswv yim, respect each other, hais lus los yuav tau xyuam xim thiab na. Yus tsis txhob hais ua hais no ntau, hais ua hais no ntau ces neeg pom ces neeg ntshav siab rau yus thiab. Txawm kuv kuj tsis perfect tab sis kuv hais no kuv hais entertainment rau peb sawv daws xwb, txhob chim na. Ntawd lauj, sib ntsib lauj.